Hello, moi Atu Jamir, apni ase Hornbill TV, Nagamese Express te apni sob ke swagat kuri ase. Nagaland Police laga personnel duijon kun laga video viral hoise, tai jun ke Thursday te suspend kuri dishe. Agire video ekta te duita police khude ekjon traffic personnel thakishe, tai jun Kohima town te full uniform lagai kena nisha hua dikhi paishe. Phek laga SP office pra order dia ekta te koishe ki ABSI Krovezo KO aro UBC Zachuko Thire tai jun ahia Hornbill Festival te traffic duty nimite rakhishe, kintu Thursday te tai jun nisha lagi kena Kohima town te public khan logote jhagra kuri thakia video dikhia do thik thakia nai, itu nimite tai jun ke suspend kuri di ase. Tai jun ke RHQ Phek te phatai dishe aro permission naloi kena headquarter chari kena jabole naparibo koishe. Tai jun kintu itu homoi subsistence allowance, half day leave nishina pabo koishe aro ketiaba dearness allowance uthabole paria bi koishe. Nijor la rasta te na. Line te ahi na ki eneka ahi na jam kuri ase apni khan. Aru ki hoise? Sorom na apni khan eneka gari cholai. Nisa lagi ne, nisa lagi ne ahi la ase to. Hey, ye. Eneka nahobo de, mutu khai na eneka misa misi eneka rasta te eneka ahibo nahibo de. To kile hat eneka moi khan ke koi ase? Wrong side te ahise to. Wrong side para eneka hoine pura jam kuri ase na hoi. Hornbill Festival Heritage Village pra 10 din December 1 pra shuru kuribole celebration do manabole tayar hoi ase. Tourism Minister Temjen Imna Along pra Friday te janaise ki festival tu dunia te bishi jania mania hoi ase aro domestic aro international tourist bishi ke ani ase. Festival tu khali traditional event ekta nohoi kena unity promote kuribole nimite ase koishe. Etu sal Hornbill Festival tu ki nimite special ase koile, etu bar states aro countries bishi partner kuri ase. 800 laga opor musicians bi part lobole ase. Festival te saman khan dam bishi hua opor minister pra koishe ki tourism department pra etu bar kha aro alag saman khan aro taxi fare khan bi regulate kuri dibo. Department aro pricing committee pra strict pra sabole ase koishe. This time, under the leadership of the Honorable Chief Minister Shri Neiphiu Rio, you have just known that today he had his final consultative meeting with all the line departments of the Government of Nagaland, all the stakeholders, and also reviewed the ongoing preparations at the Kisama Heritage Village. Honorable Chief Minister was very glad and happy by the pace of preparations, which is far better than before. The engineering wing of the tourism department has been very prudent, assertive in setting up the necessary arrangements and doing the necessary works. And I'm sure you must have also seen that in a day or two, it will be completed. This 2024-23 Hornbill, the 24th edition, is a special edition because this is the prelude to the Silver Jubilee edition of the Mega Hornbill Festival 2024 to happen. We are also very glad and thankful to the Eastern Naga people who have assertively come forward in showing the unity of the Nagas at this time of the year, to be willing to participate with all fervor at the Hornbill Festival 2023. The Honorable Chief Minister And together with the Department of Tourism, myself, and all of us invite the tourists of the nation and the world to come and experience the traditional, cultural, and contemporary Naga way of life. It is not just a festival, but it is an experience to be taken back for a lifetime. For this Imaji stage, the Hornbill Experience 2023, we have various partners who have come together in supporting the Hornbill Experience 2023 at the Imajiland here, like the Honda Motorcycle and Scooter India Private Limited. They will be our mobility partner. Reckitt, the Birds and Bees Talk, they will be our health and hygiene partner. Indian Oil Corporation, they are our associate partner. State Bank of India, associate partner. PepsiCo, beverage partner, and Lematra, the accommodation partner for the Hornbill Festival Experience 2023. As this press conference is also a press conference in the prelude to the upcoming Hornbill Festival, we want all our people to know that this is an initiative of the Government of Nagaland, and the Honorable Chief Minister wants it with full cooperation from all entities and our people at large to make sure that we send the right message across the states of the nation and the nations of the world about our traditions and heritage and also the contemporary Nagas that are being built today. Friday te Nagaland Baptist Church Council laga General Secretary Reverend Dr. Zelhou Keyho pra Konyak Baptist Church Mon Town laga nutun building dedicate kuri dishe. Etu 3 din laga dedication program tu November 26 tak jabo aro theme "This is the House of God" chulai ase. Nutun building te manu 10,000 buhibole paria laga ase. Dedication program laga speakers khan ase Reverend Dr. Zelhou Keyho, General Secretary NBCC, Reverend Dr. A Pongshing Konyak, former General Secretary NBCC, Reverend M Chimyo Konyak, Executive Secretary KBB, aro Reverend M Nangom Konyak, Pastor KBCM. And as we do the act of dedication, the cutting of ribbons, and also the reading of the plaque, and the entering into the worship place, I pray that everything that we do tonight and in the days to come will bring glory to you. Jesus Christ, the Son of God, the head of the church, and to the Holy Spirit, who gives us strength each day and comforts us and have led us this far. I dedicate this building, this house of God, this church, Konyak Baptist Church, Mon Town, in the name of the Triune God. This church building is dedicated by Reverend Dr. Zelhou Keyho, General Secretary, Nagaland Baptist Church Council, in the presence of Reverend M Nangom, Pastor KBCM, and Sri N Thangwang, Convener, Planning Committee, on 24th November 2023 for the glory of God. This is the gate of heaven. Genesis chapter 28, verse 17. Amen. Janjatiya Gaurav Divas manai thakia de aji Friday de Kohima de thakia DUDA Conference Hall pra State Level Tribal Painting Competition thakishe tribal students khan nimite. Program ke Tribal Research Institute Nagaland laga Tribal Affairs Department pra organize kurishe aro Ministry of Tribal Affairs, Government of India pra fund kurishe. Competition de 15 district sob pra district level painting competition jitia khan ahikena participate kurishe. Competition laga topic thakishe "I Love My Nagaland". Aro judges khan freelance artist Temjen Aier, Art and Culture Department pra art curator Andy Sekhose aro Nivotio Keho thakishe. Shirulati Government Higher Secondary School, Thangcham Tuensang pra state competition jiti loishe. Canaan Higher Secondary School, Mokokchung laga Anguvika Kinimi second position paishe, aro Christian Mission Higher Secondary School, Diphupar, Chumukedima laga Royevelu Phesao pra third place jitishe. Tinta top winners khan ke cash prize dishe. Agete Tribal Affairs laga Joint Secretary Hito Sema pra keynote address dikena winners khan ke prize dishe. Etia homoi te dunia te alag alag fashion shows aru beauty pageants khan organize kuria bishi hoi ase. Etu nishina Nagaland te bi alag alag event managements khan pra beauty pageant saal bar organize kuri thakia dikhi pai. Hoile bi event khotom hua piche te jitia manu khan toh kute jai, etu khobor napai jai. Etu ekla nohoi kena enika beauty pageants pra society te impact ane ki ase, Aibi Adona logote details sabo. Nagaland te sundur chukra chukri bishi ase, etu nimite beauty pageant bi bishi hoi ase niki? Hornbill Festival tu ek saal te ek bari ahe, hoile bi Nagaland te beauty pageant koa tu ketia bi khotom nohoi. Etia November ase, to December tak eneka aro beauty pageant tu jai thakibole laga ase. Ekta kotha tu beauty pageant iman organize kuri kena alag alag district te alag organization khan pra iman organize kuri kena Mister Miss pa piche te etu beauty pageant khotom hua piche te moi khan laga Miss aro Mister khan tu kute jai jai, tai khan laga, tai khan ke bi nadikha hoi jai aro ki kuri ase etu bi najana laga bishi ase. Demoralize kura la nohoi, hoile bi etu etia Nagaland laga trending etia saise koile beauty pageant koa tu ekta etia competition nishina hoi ase. Alag alag name, alag alag naam loi kena alag alag organization khan pra etu organize kuri kena ahi ase. Iman poisa invest kuri kena organize kuribo nimite more than lakhs lakhs etu invest kuri kena participants, I mean contestant khan hoile bi tai khan nijor ke groom kuribo nimite nijor ke groom kuri kena, nohoile bi dress kini kena, eneka poisa iman invest kuri kena, jiti kena aha piche te, tai khan la life, personal life, nohoile bi society te eku positive impact, society te ekta positive impact moikhan dikhibo pari ase na nai? Etu tu moikhan public khan, apni khan e jani ase. Kintu ekta kotha koise koile hoi, bishi bhag tu organizers khan hoile bi ekta motive loi kena, organizers khan hoile bi ekta motive loi kena, youths khan ke encourage kuribole, tai khan laga talent encourage kuri kena, tai khan laga talent recognize kuribo nimite etu ekta kura laga ase. Etu beauty pageant te question kura time te bishi dangor eneka kuri dibo, eneka society te eneka changes anibo, education system bhal banabo, nohoile bi eneka kuribo koi kena tai khan promises khan bi kura laga bishi ase. Kintu beauty pageant khotom hoi kena, jiti kena, next year te hoile tai khan aro ki hoi jai? Yate Nagaland te ekla nohoi, sob jaga te bi etu beauty pageant tu kuri kena ahi ase. Hoile bi ajikali Nagaland te beauty pageant laga etu kura laga tu ekta piche te, ekta piche te stop he nai. Bishi organizers khan hoile bi alag alag bishi ase. To etu ase moikhan laga itya trending Nagaland te etu beauty pageant laga tu bhal ase, bia ase laga kotha kuri la tu moi etu moi laga rights bi nai, hoile bi etu beauty pageant tu kuri kena eku positive tai khan la life te bi eku changes ani kena moikhan etu dikhibo pari ase na nai? Na moikhan Instagram te jai na tai khan la reels he sai thakibo? Eneka beauty pageant te bi jiti kena dusra national level, international level te bi kunba khan tu modelers hoile bi nijor laga life career hoile bi banai kena ase. Hoile bi 90% tu beauty pageant khotom hua piche te tai khan laga life hoile bi eku society te eku impact thaka laga tu bishi komti moikhan huni pai. Itya etu impact la ekla nohoi kena itya narikol itya bikri kurina ase, etu bi time pass kuri kena jai ase, thik ase. Anyway, itya moikhan etu beauty pageant laga koishe koile, organize etu khotom hua piche te competition, beauty pageant khotom hua piche te organizers khan hoile bi tai khan laga Miss, Mister khan ke encourage kuri kena, tai khan e push kuri kena, tai khan ke, tai khan laga career hoile bi, nohoile bi tai khan laga life te eku mili kena eneka kura laga eku positive changes moikhan dikhibo pari ase na nai? Bishi komti ase. Nohoile bi etu beauty pageant tu ekta fashion nisna he chulai kena ene poisa waste kura laga ase niki? Na etu ki ase? Etu tu apni khan sob manu moikhan public khan he etu tu nijor nijor laga bhabna opor te hobo. Hoile bi itya Nagaland te eneka beauty pageant laga contest eneka chula laga tu bishi moikhan aha la ahina dikhi pai ase. To ene aji nimite ene apni khan laga public khan laga opinion nijor apni khan ki bhabe etu beauty pageant kura tu eku positive impact society te di ase na nai, etu tu tai khan he apni khan he jani ase. Eneka khobor aro update kuri thakibo. Aji nimite imane ase. Moi Adonai Hari with camera person Johnson for Hornbill TV, Dimapur. Hati pra Assam laga Karbi Anglong district te Thursday din charjun manu ke Bora Manti Lalu Basti te morai dishe. Etu incident tu November 23 laga 2 PM te hoishe. Eyewitness hisab te duita elephant thakishe, kuntu ekta elephant pra ekta manu kun Sitonela field pra ghor jai thakishe attack kurishe. Muria manu khan laga naam tu Rebecca Kerkata, 28, Kania Traya, 50, Jesoya Kerkata, 4, aro Augustine Kormokar, 2 thakishe. Assam Police Forest personnel pra spot te ahi kena bodies recover kurishe aro bodies tu Diphu Medical College and Hospital te autopsy karne lui jaishe. আমাৰ যিমান পৰিয়ালসকলে গৈছে, সদায় হাজিৰা কৰি খোৱা মানুহ হয় আৰু চেন পাত কাটিবলৈ গৈছিলে আৰু তাতে হাতী ওলাইছে দুটা আৰু চেন পাত কাটি থাকোঁতে গম নাপালে, পিছফালেদি আহিলে, আহি পেলাই আকৌ চবকে মাৰিছে। আৰু সেই সময়তো তাত কাৰো লগত মোবাইল নাই, ফোন কৰিম ক'লেও। তেতিয়া বেলেগে ওচৰত গৈ ফোন কৰি মাতিছে মানুহক আৰু সেই সময়ত ফৰেষ্টক লগে লগে কল কৰিছে, বহুত দেৰিৰ পিছতে গৈছে ফৰেষ্টকেইটা। এতিয়া বেছি দেৰি হোৱা নাই, আধা ঘণ্টা হৈছে কিজানি এতিয়া যোৱা। এটা মোৰ দেউতা আছে আৰু আমাৰ ওচৰৰে পৰিয়াল হয়, আমাৰ ভনী হয় আৰু তেওঁ ভনীসকলৰ ল'ৰা এটা আছে আৰু ছোৱালী এটা আছে। 3 বছৰ হ'ব এটা সৰু ছোৱালীটো আৰু ল'ৰাটো কিমান হ'ব? ল'ৰাকেইটা এতিয়া 3 বছৰ ওচৰা ওচৰি, 3.5 বছৰ এনেকাই হ'ব। 3-4 বছৰ এনেকে হ'ব। এনেকাই আপোনাৰ ইমানটো গম নাপাওঁ। মোক এইটো মহৰিটো বুলি ফোন কৰি কৈছে, "সোনকালে আহ, এইটো হাতী বোলে এই মানুহকেইটাকে খেদি আছে।" 2টামান এনেকা হ'ব নেকি? মই এইটো টাইমত টাইম চোৱা নাই। মই তাত গৈ পাওঁতেতো চাৰিটা বাগৰি আছে। কেইজন মানুহ মাৰিলে? চাৰিজন। চাৰিজন? চাৰিজন। কোন জেগাত আপোনাৰ ঘৰ? আমাৰ বৰমান্থি, লালু বস্তি। কেতিয়াবাতো গোটেই ৰাতি বি শুব নোৱাৰোঁ, এনে জুই চুই জ্বলাই, ভালা চালা জ্বলাই খেদে, আকৌ কিবা বহি থাকোঁ আমি। কিমান দিনৰ পৰা হাতীয়ে উপদ্ৰৱ চলাই আছে? এতিয়া বহুত দিন হৈ গ'ল। বহুত দিনৰ পৰা। অ। ফৰেষ্টৰ মানুহ নাযায় নেকি তাত? যাব, অকণমান দেৰি থাকিব। Etia karne imane, sai thakibi Hornbill TV.